بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله طيب سنتыр сыт суннэтыр зиӏысыр? Суннэтыр бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и гъуэгурэ ар и псалъэу щрет е и лэжьыгъэу щрет е зыгуэр илъэгъуарэ е зэхихарэ и гугъу имыщӏамэ, ар иджы суннэтым хеубыдэ. Аращи, ахьлу суннэ щыжаӏэм дей, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и псалъэм едаӏуэу, и лэжьыгъэм едаӏуэу, абы тет жиӏэурэ гурыӏуа ахьлу суннэ. Езыр ахьлу суннэ е урысыбзэкӏэ суннит жаӏэу къакӏуэ. Ауэдэу щыжаӏэм дей кърагъэкӏыр, тӏу кърагъэкӏ, зы зы кърагъэкӏ, зы нэгъуэщӏ кърагъэкӏым зэуэдэу къапсэлъ ахьлу суннэ псалъэ. Иджыстуи зи ауэдэу къызэрасэбэп. Зы япэрей къэпсэлъыкӏэ ахьлу суннэ жаӏэу щытмэ, шиитым жаӏэу кърагъэкӏ. Суннитщ, шиитым жаӏэу. Суннитхэр зы лъэныкъуэ ящӏу, шиитхэр нэгъуэщӏ лъэныкъуэ ящӏ. Араӏэ зэрыщытыр. Ауэдэм и дей мышииту муслъымэным дунейм тетыр хеубыдэ ахьлу суннэ псалъэ. Ара, ауэдэ щыжыпӏэм и дей ар къебгъэкӏыу, мысуннит, мышииту муслъымэну дунейм тетыр хеубыдэ а псалъэ. Дауэдэу щымытами. Къыбгурыӏуа? Нэгъуэщӏ. Етӏуанэр суннит жаӏэмэ, ахьлу суннэ жаӏэмэ, мис а ипэм зэрыжытӏам ещхьу ипэӏуэкӏэ, Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэхэм, и лэжьыгъэхэм тет абы едаӏуэ, абы хуэсакъыпэу тет жиӏэурэ. Жэмаат жиӏэнущ. А? Жэмаатым теухуауэ мыбы щӏэсу хъуам псоми еплъыкӏэ зырыз яӏэу къыщӏэкӏын. Жиӏащ Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам, Сэ си гъуэгумрэ си сыхьэбым и гъуэгу. Нтӏэ, а псалъэр, а жэмаат псалъэр япэм щыӏэ щӏэныгъэлӏхэм ягъэсэбэпу щыта. Мис а Имам Ахьмэд хуэдэу, ди зэманым псэуам хуэдэу. Абы нэмэ хьэдис дыдэхэм къыщокӏуэра, хьэдисым къыхэхуа жэмаатыр жиӏэу. Жэмаатыр къелынущ жиӏэу, жэмаатыр жыхьэнмэм кӏуэнукъым жиӏэу. Дауэ зэрызэпкърихыжатэр Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам жэмаатыр? Сэ сызытетымрэ си гъусэхэр зытетымрэ жиӏа. Зэуэ зэпкърихыжауэ щыта. Сытми жэмаат псалъэ къыхохуэ хьэдисхэм. Итӏанэ къыхэхуэ къудейуэ щымыту, атӏэ жэмаатым фыхэт, жэмаатым фригъусэ, жэмаатым епхауэ фыщыт, жиӏэу мис ауэдэу къокӏуэ. Къурӏэнми къыщокӏуэ, фызэгъусэ, зыр зым дэфӏыгъ, фызэдэӏэпыкъуж, жиӏэурэ. Къакӏуэӏэ, модрей узытемыхуэныр, псалъэмакъ уи зэхуакум дэлъыныр, ущхьэщыкӏыныр, ахэр имыдэу имыгъэдахэу, япэм щыӏа лъэпкъхэм ар зэрахэлъар яхуимыдэу. Иджы а жэмаатым къикӏым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр щхьэщыкӏащ. Жэмаат псалъэм къикӏым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэр щхьэщыкӏащ. Япэрей еплъыкӏэ. Жэмаатыр жаӏэ ар нэхъ гупышхуэращ, гуп нэхъ иныр жара жэмаат жыхуаӏэр. Гурыӏуа? Ар Ибн Мас'уд радиаллаху анхум и псалъэ къаӏуэтэж. Апхуэдэ къабзэуи Абу Мас'уд жери нэгъуэщӏ сахьабэ абы и жыӏэ къаӏуэтэж. Аль-Лалакаи жери щыӏэ щӏэныгъэлӏ. Ар иужькӏэ псэуа абы и тхылъым итщ ар. Зыгуэркӏэ хуей хъумэ зыгуэр. Жэмаатыр ар гупышхуэращ жаӏэри. Хьэдис гуэри къаӏуэтэж мыуэдэу гупышхуэм фыхэт жиӏэу, гупышхуэм нэхъ зепх жиӏэу. Ауэ хьэдисыр хьэдис пэж. Ауэ хэт а гупышхуэм кърагъэкӏыр абы? Езым я зэманым щыӏа гупышхуэращ зыхибгъащӏэр. Гурыӏуа? Езы сахьабэхэм я зэманым гуп нэхъ ину щыӏар кърагъэкӏ. Щхьэ жыпӏэу щытмэ, абы я зэманым псом хуэмыдэу Уthман радиаллаху анхум и зэманым и кӏэм. Мис абдежым де а хъэуаридж жыхуаӏэр къыщежьэу щыта. Къыщежьа. Ара, щӏэж къеджэ абы я хъыбархэм. Хъэуариджхэр къыщежьар абы щыгъуэ. Мис абдежым деж сахьабэхэм трагъэгушхуэу щыта цӏыхухэр. Гупышхуэм нэхъ ин, нэхъ нэхъыбэм фаригъусэ, фабгъэдэт жаӏэу. Кърагъэкӏыр Модрей сахьабэ гупым фахэт жиӏэрат мыдрей, абы яхэцӏэфта, яхэжа хъариджи, хъэуаридж жыхуаӏэм фаримыгъусэ жаӏэурат. Ауэдэ зэпкърымыхуи хъунукъым а псалъэр. Ауэдэ зэпкърымыхуи хъунукъым а псалъэр. Абы щытмэ, нобэ дыкъапщтэнщи, нобэ и закъуэкъым, зи нобэ адэкӏи. Гупышхуэ абыкӏэ зэрызэхагъэкӏыр пэжымрэ пцӏымрэ. Нэхъыбэр гъуэщауэ дунейм зэрытет. Ара? Нэхъыбэр гъуэщауэ. Къурӏэнми мызэ-мытӏэу къыщыхохуэ ар. Цӏыхум я нэхъыбэр ухуейуэ щытми, муӏмин пхуэщӏынукъым жиӏэу сыщыӏэ. Абыхэм я нэхъыбэм уедаӏуэмэ, ягъэгъуэщэнущ жиӏэу сыщыӏэ. Мис ауэдэу. Етӏуанэ еплъыкӏэ. Етӏуанэ еплъыкӏэр жэмаатым къикӏыр. Ар щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ суннэтым тет щыт цӏыхухэращ. Ар хьэдис щӏэныгъэлӏу ирехъу, ар фикъх щӏэныгъэлӏу ирехъу. Псом нэхъапэр суннэтым тетыныра, пейгъэмбар гъуэгум тетыныра, саллаллаху алейхи вассалам. Ар зэхуэхьэсыжауэ къыжытӏауэ мыбдеж мыбдей. Имам Ахьмэд хьэдис щӏэныгъэлӏхэракъым жиӏат. Мокӏэ Аль-Бухари щӏэныгъэлӏхэращ жиӏа, Тирмизи ауэдэу жиӏа. Ар псори зэхуэпхьэсыжу щытмэ, щӏэныгъэлӏхэр жыпӏэ хъуну, ар хьэдис щӏэныгъэлӏу ирехъу, фикъх щӏэныгъэлӏу ирехъу, псом нэхъапэр суннэтым тет щӏэныгъэлӏхэр жиӏэу. Ещанэ еплъыкӏэ жиӏар сыт? Жэмаатыр ар Пейгъэмбарым саллаллаху алейхи вассалам и гъусахэращ, сахьабэхэращ жызыӏащ. Ар хъалифэхэм ящыщу Умар ибн Абдул-Азиз жаӏэ и цӏэ, абы и псалъэ къаӏуэтэж. Умар ибн Абдул-Азиз. Ари дауэ къызэхихар? Модрейхэми хуокӏуэж ар. Къызэхихар сэ зытетамрэ си сахьабэхэр зытетамрэ жиӏа. Мис абы къыхихыжауэ. Еплӏанэр. Мы еплӏанэр тегъэщӏапӏэ иӏэкъым, ауэ зэхэфхын щхьа жыдоӏэрт. Езыт жэмаатыр ар муслъымэн ӏумэт псориращ, дунейм муслъымэну тет. Зыкъызэщӏэзубыдэу ӏумэтращ. Ауэ ар пэжкъым, дауикӏ. Зэрымыпэжри а хьэдис зытекӏыну, зыщхьэщыкӏыну жиӏэ хьэдисым къыхощ. Ара? Ӏумэтыр зыщхьэщыкӏынущи, къелынур зыщ жиӏэу. Сытми, еплъыкӏищыр абы нэхъ къыхэщу щыӏэри, щырикӏи зыуэ жыпӏэ хъуну ар. Зыхуэкӏуэж а зыпэгъунэгъубзэ. Жыӏэкӏэхэр зэмыщхьурэ жыӏауэра.